مختصر منهاج القاصدين إمام ابن قدامة المقدسي 4 قسم أزابدن قتلدرغج إشلا 22 بلم توبة قلش أنو شرطلري ركنلري و أنوغ مناسبتلك مسيلة لتغرسدا كناهلا مشخنو مسلق يتشتن تسودو مشختن يراخلاشترغج نازدن يزورش واجبتر Мәшхүтін ирақлаштырғыч нәстін үзөріш, ілім, пүшайман қылыш вәй кәскен пәл бағлаш білән болыр. Чүнкі инсан күнамы әсетләнің хижранық сөвәп бұлдығалықыны білмесе, күнахларығы тәубі қылмайды вәй жудалық елді маңғалықыға хәсірәт жәкмейді. Әгер хәсірәт жәкмесе, күнах елдің қайтмайды. Аллах Таала күнамы әсеттін тиіп, тәубі қылышқа бұйырып. Ей мүмілі! Бәхтке ерішшіңлар үшін әміңла Аллах тәубі қылыңла. Ей мүмілі, Аллахға сәмімі тәубі қылыңла. Үмітке пәрвердігі арыңла сіләнің күнахиңланы йоқ чықырды. Сіләріні астыдың үстенла иқып тұрдыған жәннетлері кіргізуді. О күнде, яғни қиямет күніде Аллах пайғамбарны вә оның білен білі болған мүмілләні рәсва қылмайды. Оларының нұры оларының алдыда вә оң тарапыда жүрейді. Олар, «Ей Раббимиз, бізге нұрымызды мүкеммәлләштіріп бәрген, бізге мәғбірәт қылғын, сән болсаң, хақиқатан, әр нәрсе қадырсан» дейді. Хәмді, Аллах хақиқатан тәубі қылғычыланы дос тұтуду, арамдың мән нәжасеттін пақ болғычыланы хақиқатан дос тұтуду» деген. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям, «Ей халайық, парвардигарыңларға тәубі қылыңла, хақиқатан мен Аллахқа бір күнде 100 қатым тәубі қылмен» деген. Сайихайнда Ибн Масуд разияллаху анху ривайет қылуды ки, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям, «Аллах Таала мүмін бәндісінің тәубісіден су вәйке яхсыз чөл баяванды тоқтап, ұқылап, ойғынып қарса, төгізе емек ішмеклер білен юқап кеткенден кейін, төгізіні іздеп бармыған яр қалмай, төгізіні тепіштін үмідін үзіп, тәғдірге тән беріп, өлімні күтіп, олдырса, тұзаттын төгізге еніді пайда болып қалғаннен кейін, су ішіп, құрсықыны тойғызған адам, қайыз дәреже хушал болса, Аллах Таала му бәндісінің тәубісіден шондақ хушал болуду деген. Бұл барыды келген хадисләр найт көп, тәубі қылышының вачиплықы құсусыда алымла бірдек ижма қылғандыр. Чүнкі күна мәсиетлі инсанны халай қылып, Аллах Тааладың ирақлаштырды, шоға күна мәсиетлердің дәрхал қич вачиптыр. Тәубі қылышының вачиплықы вә оның пәзилеті. Давамлық тәубі қылыш вачиптыр, чүнкі инсан күна мәсиеттің халай бұлалмайды. Бәдени күнахлардың сақлансымы қалып мәсиетлердің халай бұлалмайды. Қалбан күнах мәсиет қылыштың сақланған тағдырда шайтанның Аллах Тааланың зікірдің мәшғұл қылдыған түрлік ғияланы ташылап өсвәс қылышыдың сақылмалмайды. Әгер бұныңдың сақланған тағдырда Аллахны, сүбәтлеріні, ішлеріні хақиқи тұныштығы нұқсандың сақылын алмайды. Бұның әміз кемчілік тұр, бұ кемчіліктің еш кем сақылын алмайды. Кішілер кемчілік мұқтарыда пәрқлік болсымы, әсліде бұ кемчілік әмі кішіде тіпіліду. Шул байыз Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қалбімні сәхвәлік басқандай болуду, шоң мән бір кеч күндізді Аллах Тааладың 70 қатым мәғбірәт тілеймен деген. Шуны үшін Аллах Таала Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямны өзінің бұ сөз білен икрам қылды. Аллахның сенің ілгірке вә кейінгі күнахларыны кәчіріш үшін, саңы бәрген нимітіні мүкеммәлләштіріш үшін, сені тұғыры елғы башылыш үшін, саңы күшілік ярдан беріш үшін, саңы біз хақиқатан рошен ғалбі ата қылдық. Ондақта Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямдың башқа кішілерінің әхвалы қандақ бұла? Усулық муапық қалды қылынған тәубе тұғыра вә Аллах Таала хұзурында мәқбул болған тәубедір. Хақ Таала Аллах бәнділердің тәубін қубыл қылыды, яман ішіланы әпу қылыды, қылуатқан ішіңланы біліп тұрды, дейді. Башқы бір хәдісті Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мұндақ деген. Хақиқатан Аллах Таала бір бәндінің жіні хәлқұмық келіп қалмығалы болса, оның тәубісіне қубыл қылыды. Бұ тұғырсыз келген хәдісілі көп тұр. Күнахланың қысымлары тұғырсыда. Шуны яхшы білген ки, инсанның әхлақ ва сүпәтлері нұрғындыр, лекен ықчамлығанда күнахлар төт сүпәттен қозғылыды. Бірінші улуғлық сүпәтлері, жүмледін тәкәбұрлық, мәғрурлық, мақтанчақлық вә мәдиәлінішіні яхшы көріш, әзізлік, үстін пәрәслік вә мүшінің ұқшас яман сүпәтлер пайда болуды. Бұ сүпәтлер болса, инсанның халай қылғычы күнахладыр. Бәзі кішілер бұ сүпәтлерге сәл қарап, еч диққат қылмайды. Шкенче шейтаны сүпәтлі.
Bu sifatlardan hasad xorluq, zalimliq, yilmikir, aldamçılıq, samimiyetsizlik, munafıqlıq ve buzgunçılıqı buyuruş qatarlıq yaman sifatlar şahlanıp çıkıdı. Üçüncü, hayvani sifatlar. Bu sifatlardan aşgözlük, karnı doymazlık ve şehvetperestlik kelip çıkıdı. Bunundan zinaxorluq, bedcevazlıq, uğurluq ve köylü xoşuçullar ərzimiz nəfslən iliş qatarlıq yaman sifatlar şahlanıp çıkıdı. Tötüncü, yırtkışlar xas sifatlar. Bu sifatlardan gazepleniş, adavetxorluq, uruşqaqlıq, başqalarga öldürüş məqsədi de hücum qilish ve bulan talan qilish qatarlıq yaman sifatlar peyda buludu. Bu sifatlar insan tabiatiga tedrici sınıp kirdi. İnsan evvela hayvani sifatga yeniladı. Andın ikinci bulup yırtkış sifatga yeniladı. Bu iki sifat bir yerge cem bolsa, aqlini hiylemikir, aldamçılıq ve saxtibazlıktek şeytanı xas sifatga ege kalıdı. Andın kişi xucayılıq xas sifatga yeniladı. Mana bu sifatlar günah məsiyyətlərinin asosiy mənbələridir. Günah məsiyyətlər bu mənbələrdən çıxıb bədən əzaları da aşkarlındı. Bu sifatlardan qalbdə küfür, bid'at, nifaq və yamanlıqni yuşuruş oxşaş bəzi sifatlar peyda buludu. Bəzi sifatlar közdə, bəzi tildə, bəzi qursaq və əvrətdə, bəzi işki qol və işki putda və bəzi bolsa bütün vücud görülüdü. Bunu təfsili bayan qalış hacetsiz, çünki o yaman sifatlar həmməgə ayandır. Günahlar kişinin haqqı münasibətlik günah və bəndi bilən Allah dağla arasıdık işlərəğı münasibətlik günah təb işkigi bölünüdü. Qul haqqı münasibətlik günahlar barıda şəri'i buyruq qatdıqdır. Bəndi bilən Allah dağla arasıdık günahlarda bolsa Allah dağlanın əbucallıqıdın ümit bağdır. Lekin bu günah Allah dağlağı şerik kəltürüş bulup qalsa, haq dağlağı müşrik aletli ölgən kişinin günahini keçürməkdir. Ayşe Rəziyallahu anha rivayet qılıdı ki, Peyğəmbər sallallahu aleyhi ve sellem mundaq deyən. Allah'ın huzurudaki dəbdərlər üçdür. Bir dəbdər işçidiki günahlarga Allah dağla heç pərva qılmaydı. Yen bir dəbdərdən heç nəsini taşlı etməkdi. Yen bir dəbdərdiki günahlarını Allah dağla keçürməkdi. Allah dağla keçürməkdiğən günah bolsa Allah şerik gəltürüşdür. Rəbb dağla deydu, kim ki Allah şerik gəltürdükən, yəni Allahdın qeyrəgə ilah dəb itiqat qıldıkən, Allah onunğa cennətini haram qılıdı, onun cayı dozaq buludu. Zalimlarga heç bir mədədkar, yəni Allahın azabıdan qutulurğuç yoxdur. Allah Taala işçideki iş nərsik pərva qılmaydığan dəbdər bolsa, bəndi bilən Allah arsidik işlada bəndinin özüki zulüm qılışıdır. Allah Taala xalisa onu əbu qılıdı, Allah Taala onundaki heç nəsini təşlivətməydiğan dəbdər bolsa, bəndilərinin bir-biri yıqılğan zulmudur. O zulümdən şəksiz qısas ilib berildi. Yəni bir qısım bolsa, şunu bilgin ki, günahlar kiçik və çoğun günahlar dəb işki qısımı bölünüdü. Bu günahlar haqqıda hər xil oxşumğan qarışlaba, çoğun günahlarının sanı haqqıda hədislərimi bir-birgə oxşumaydı. Çoğun günahlarını bayan qılğan səyyə hədislər pəşdür. Birinci hədis, Əbu Hüreyrə rəziyallahu anhu rivayet qılğan hədis bulub, o hədisdə Rəsulullah sahabilərəyə. Halaketkə apırdığan yeti türlük iğri günahdın neyri turunla digəndə sahabilə. Ey Rəsulullah, onlar qayıs günahla dəb soruğan. Rəsulullah onlarga Allah şirik gəltürüş, sihir qılış, Allah öldürüşünü haram qılğan adamını nahaq öldürüş, üsüm yeyiş, yetimnin haqqını yeviliş, can meydanıdan qaçıp gitiş, yaman işdən bihəbər, işbətlik, pak və müminə ayallarga qaracaplaş qatarlıqladır dəb cavab bərgən. İkinci hadis İbn Mesud rəziyallahu anhu rivayet qılğan hadis bulub, onun da Peyğəmbər sallallahu aleyhi ve sellemdin. Qaysı günah ən iğir dəb soralğan idi, Peyğəmbər sallallahu aleyhi ve sellem, Allah seni yaratqan turuqluq onunğa şirik gəltürüşün, dedi. Onundan qalsı çö dəb soralğanda, qursaq qımıdan qorxub balağını öldürüb etişin. Andan qalsı çö, qoşnanın ayalı bilən zina qılışın, dəb cavab bərgən. Üçüncü hadis, Abdullah ibn Amr rəziyallahu anhuma rivayet qılğan hadis bulub, o hadisdə Peyğəmbər sallallahu aleyhi ve sellem, Allah dağlağı şirik gəltürüş və atanın qaxışdış çoğun günahdır, deyən. Tötüncü hadis, Peyğəmbər sallallahu aleyhi ve sellem, mən sizlərgə çoğun günahlarının ən çoğunlardan xəbər bərməymu, o yalğan sözləş, ya ki yalğan qohalıq beriş, dedi. 5-ci hadis Abu Bekr rəziyallahu anhunun hadisi bulub, o hadisdə mundaq deyilgən. Peyğəmbər sallallahu aleyhi ve sellemnin qışıda çoğun günahlar tilgə ilinğanda o zat sallallahu aleyhi ve sellem.
Çoğun günahlar Allah dağlağı şiirik geltiriş ve ata anızını kakıştıştır dedi. Resul Ekrem bu sözlen etkanda yölünüp oltırgan idi, kiyin özünü onşap yölenmeyi oltırıp, agah bulunla, yalgan sözleş ve yalgan guhalık beriş dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sözünü devamlı tekrarladı. Hatta biz köşk Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tohtusucu deyip kaldık. Alimler çoğun günahlarının sanı hakkında her kıl karışlarını bayan kılgan. Çoğun günahlar hakkında gelgen hadisler çoğun günahlarının fakat şular işgeliği dalalet kılmaydı. Çoğun günahlarını uçuk sanı bilen bayan kılmazlıkka Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kişilerinin devamlı günah kılıştın korkuş işçidip olsun degenini maksat kılgan buluş mümkün. Lekin hadislerden çoğun günahlarının türünü bilgen kişi en çoğun günahlarını hem bileleydi. Kiçik günahlarının en kiçiklerini bilip buluş imkansız. Alimler çoğun günahlarının sanı hakkında toxtalgan bulup, İbni Mesud r.a. onu 4 degenliki, İbni Ömer r.a. bolsa 7 degenliki rivayet kılındı. İbni Ömer r.a. onu 7 dur degenini anlasa, İbni Abbas r.a. o 7'yi kırganda 72'yi kıyarak deyitti. Abu Salih ibn Abbas radhiyallahu anhumaning u qilg'uchiga dunyoda belgilangan ig'ir jazo berishni vojib qildigan qilmishdir deganligini rivoyat qilgan. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhudan cho'ng gunohlar Nisa surasining 5-da bayon qilingan bo'lib, Alloh taolaning agar sizlar meni qilingan cho'ng gunohlardan saqlansanglar, kichik gunohlaringizni yo'q chiqaramiz va sizlarni isil makonga, ya'ni jannatga kirgizamiz degan so'zigichidir deganligi rivoyat qilindi. Seyyid ibn Jubeyr ve başka alimler mundaq degen. Allah Teala dozaq kirgizish bilen korkutgan her qandaq günah çoğun günahdır. Abu Talib el-Mekki rahimahullah eytidu, çoğun günahlar 17 bulup, men ularını hadislerden toluq cemledim. Çoğun günahlardan tüti kalipti bulup, ular Allah Teala şerik keltiriş, günah məsiyyetini devamlaştırış, Allah Teala'nın rahmetinden ümitsizliniş ve Allah Teala'nın azabidin korkmaslı qatarlıqla. Töti tildi bulup, ular yalgan guvahplıq beriş, ippetlik ayallarga sınaxor dep böhtan caplaş, yalgan qasam qilish, sihir qilish qatarlıqla. Üççe qursaqtı bulup, haraq içiş, yetimnin milini zulüm qilip yevilish ve üsüm yeyish qatarlıqla. İkisi evrette zina qilish ve pəccivazlıq qilish. İkisi qolda nahaq adam öldürüş ve uğurluq qilish. Birisi ikki putta uruş meydanından qaçış. Biri bütün bedenni buludu, ata-anını qaqıştış. Bu günahlarni artırış yoki kimeytiş mümkindir, çünkü yetimni uruş ve onu azaplaş, onun milini yegenge qarğanda bekerek çoğun günahdır. Allah Ta'ala en yaxşı bilgicidir. Ahiretki derecelerinin dünyada kılgan yaxşılık ve yamanlıqları qarda ayrıldığalıq doğrusu da. Kişiler dünyada parıqlıq bulğundek, ahirette mu parıqlıq buludu. Kişiler ahirette Allah bulğucula, azablanğucula, nicat tapğucula ve məqsedki erişkücula qatarlıq 4 kısımı bölünüdü. Bu bəyini bir padişah məlum bir rayonu ilgiləydi ve o rayondaki bazı kişilerini öldürdü, bazısını öldürmeyi qiynaydı, bazısını qoyuvidudu ve onlar nicat tapıdı. Onlarının bazısı bolsa tonke yedirdi, bunlar məqsedki erişkücülədir. Padişah adil padişah bolsa, onlardan münasib kişiyle haq təqsimat qılıdı. Padişah haq təqsimatdan şikayet qılğucunu ve onun padişahlıqı isyan qılğucunu öldürdü. Padişahın padişahlıqını itiraf qılıp durup, onun xizmet qılışı kəmçilik ötküzgən kişini bolsa, azaplaydı, özünün padişahlıqını itiraf qılğan ve xizmet qüsuru ötküzmegən kişini qoyu ötüdü. Padişah xizmet qılış ve yardan beriş bilen ömürünü ötküzgən kişiye ton keydirdi. Bu kısımdaki kişilerin her biri ahvalı qarda nikmet ve azabdı parıqlıq buludu, bununla tüvendeki hädis delildir. Bazı kişiler pilsirat görügeden çakmaqtay tiz ötüp gitdi, onlardan dozaqta 7000 yıl kalıdığan kişiler buludu. Közünü yumup aşkıcı bolğanı vaqt bilen 7000 yıl arası da bək bərq çoğun. Azabının qatlıq buluşunun oxşumazlıqı gelsek, qatlıq azabının çekip olmaydı. Ednazi, inçiki hesap ilip cezalaştır. Şunundak əməllən qılışda kəmçilik ötküzgən bəzi kişilerini padişah inçiki hesap iliş bilen azablaydı, andan əbu qalıdı. Bəzi de savdaydı, ya ki başqıç usulla bilen qiynaydı. Bəxt saadet əhlinin nikmet derecesinin bu şekilde pərxlıq buluşu, Qur'an, hədis ve ilim məribət nur bilen aydınlaşıdı.
Təfsilə bayan qılsaq, kim ki iman əsasını puxta qılsa, barlıq çoğun günahlardan saxlansa və barlıq pərzlərini yaxşı ada qılsa, andın bəzi kiçik günahlarını davamlı qılmağan əsasını qılıb salğan bolsumu, ümid ki, əpo qılınğay. Quran-Kərim çoğun günahlardan saxlanışının kiçik günahlara kəffarət bulduğanlığını xəbər qıldı. Bundaq əməl qılğan kişi ya Allah Taala'ğa ən yaqın bəndələr qatarına ya namı əməli oğ tərəfdən verilən kişilərə qoşuldu. Bu onun imani və cəzmiyyəti körə buludu. Əgər imanı aciz, ya ki cəzmiyyət az bolsa, mərtəbəs tüvən buludu. Əgər cəzmiyyəti köp və imanı küçlük bolsa, mərtəbəsi yuqarı buludu. Allah Taala'ğa yaqın bəndələr onların Allah Taala'nı həqiqi tunuşunun fərqlik buluşuğa qarab dərəcələri fərqlik buludu. Allah Taala'nı həqiqi tunuğucularının dərəcələri ilim mərifət çəkləməyə uçurmaydı. Çünki ilim mərifət dənizinin qırğığı yoxdur. Bu dənizğa qavvasla özdəki güc quvvət miqdarında şunğa yalaydı. Nam əməli on tərəfdən verilən kişilərin ən yuqarı dərəcəsi Allah Taala'ğa yaqın müqarrəb bəndələrin ən tüvən dərəcəsidir. Bu çoğun günahlardan saxlanğan və fərzlərini ada qılğan kişinin əhvalıdır. Çoğun günah qılğan ya ki, İslam əsaslarına səl qarğan kişiyə gəlsək, əgər o əcil kilişdən burun səmimi təvbə qılsa, o kişi bir günah kişilə qatarıdı buludu. Çünki günahdan təvbə qılğıcı, misali günahsız kişiyə oxşaydı. Yuyulğan kiyimmo əsla kirlişib baxmağan kiyimə oxşaydı. Lekin təvbə qılışının aldıda ölüb getsə, onun əhvalı xətərlikdir. Çünki onun çoğun günahını davamlaşdırışı, onun imanının təvrəb getişiyə səbəb bolğan buluşu və onun həyatı yaman halət axırlaşqan buluşu mümkin. Bulub mu o kişi dəlilə əsasən əməz, başqalarına təqlid qılıb iman etqan bolsa, ondaq kişinin imani azraq şək və xiyal bilən mu buzuluş mümkin. Allah Taala'nı həqiqi tunuğucu və cəzim qılğucunun dünyadan yaman aqibət bilən ketib qalışıdan ən sıraş bir hacətdir. Təvbə qılmay ölüb getkən meyitnin azablanışı, çoğun günahlarının qəbihliki və onu qılışda davamlaşış müddətiki qarab buludu. Andın təqlid qılğucu acizlar cənnət ki çüşüdü, Allah Taala'nı həqiqi tunub həq yolunu kürgücülən illiyinin ən yuqursuq örləydü. Biz bayan qılğan bəndələrinin axirətdəki mərtəbələri aşkara səbəblərinin hükmü bulub, bu hüküm xuddi tibbin bir bemar haqqında, bu bemar şeksiz ölüb ketidu, kesili yaxşılanmaydı deb hüküm qılğınığa. Yen bir bemarğa bunun kesili yengil davalaş asan deb hüküm qılğını oxşaydı. Bu köpünç toğru çıxıdı. Bəzdə tibb sezməsdən ölüm girdabidəki kesel saqıyıb qılışı, kesili yengil bemarmı tibb oxmayla ölüb qılışı mümkin. Bunun səbəbi Allah Taala'nın məxfi sirləri barlığı, hayat kişilərinin ruhlarında səbəblərini kəltürgücü zat qoyğan yüşürün səbəblərinin barlığı və o səbəblərinin mahiyyətini bilişki insanda küç quvvət yoxluqıdındır. Şunundək, ahirət tıxarı buluş ya ki əziz buluşunun insan əqil quvvəti bilişki qadır bulalmaydıqan yüşürün səbəbləri bar. Yəni şunundək, azı kişinin xatalıqları köp bulsumu, Allah Taala'nın əbu qilişi, taat ibadət qılğucunun aşkar taat ibadətləri köp bulsumu, Allah Taala'nın qəzəb qilişi tamamen mümkindir. Çünki bu yerdə təqvalıq qarılıdı, təqvalıq qalib də buludu, qalibnin halları bəzdə, şu qalib igisi mu yüşürün buludu. Başqalara qandaq mı yüşürün bulmusun? Qutulğucularğa kelsek, biz qutuluşdan bəxt, saadat və murad qeytişin emas, bəlkə aman qılışını közdə tutdumuz. Bular bolsa Allah Taala üçün xizmət mi qılmığan, kəmçillik mi ötküzməyən kişilərdir. Bu bol saranla, səbiylikdə ölüb getkən kafir balaları və dəvət yetməyən kişilərin əhvalı oxşaydı. Onlara dəvət yetməyənlik üçün onlarda Allah Taala'nı tunuş, inkar qılış, itaat qılış və günah məsiyyət qılış mövcud bolmaydı. Bular əğraf izahlansa deyən orunda buluş qılayıqdır. Məqsədkə eriş küçülərə yəkəlsək, onlar Allahını həqiqi tunuğuculadır. Onlar bolsa Allah Taala'ğa ən yaqın və ən yaxşı işlərə ən aldıraydıqan kişilərdir. Onlarının qılğan əməlləri mükafat yüzsədən Allahının zorudu saqlanğan və onlarını xoşal qılğan qatı nimətini heç kim bilməydi. Onlar cənnətkə eriş əməz, bəlkə Allah əzə və cəlləyi fıçırışış və Allah qarışqı eriş məndir. Onlar xuddi aşıqlarga oxşaydı. Aşıq, aşıqlıq halıdada özünü unutuydu, bədini yitəkən nəsini səzməydi və söyginidən başqa ğımı bolmaydı. Bunlar bolsa insan könlüyü keçməgən süyündürgücü nimətlərək eyrişilgən kişilərdir. Yaxşılıqlaq binağın ayrıldığan dərəcələ haqqıda muşuncilik sözlüsək kubayə.
kichik gunohlarni cho'ng gunohlarga aylantirib o'tadigan ishlar haqida. Kichik gunohlar bir necha sabab bilan cho'ng gunohga aylanadi. Shu sabablardan biri gunohni davomlashtirish va davomli gunoh qilish. Ibn Abbas roziyallohu anhu rivoyat qilgan bir hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: "Qilishqa dal bog'lash bilan kichik gunoh bo'lmas, istig'far bilan cho'ng gunoh bo'lmas." Bilginki, qilishdan to'xtalgan va davomli qilinmagan cho'ng gunohning afv qilinishi bir banda davomli qildigan kichik gunohning afv qilinishidan umid kerakdir. Bu xuddi toshqa tomgan uzilmas suv tomchilariga o'xshaydi. Toshqa arqi-marqi tushgan suv tomchilari toshqa ta'sir qiladi. Vaholanki, suv tomchilari yig'ilib bir qatamdala tosh ustiga to'kilsa, toshqa ta'sir ko'rsatmaydi. Xususan Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam amallarning Alloh taolaga eng suyumlikli az bo'lsa-mu uzilmay davom qilganidir degan. Sabablardan yana biri gunohni kichik sanashdir. Bir banda gunohni cho'ng gunoh hisoblasa, u gunoh Alloh taolaning huzurida kichik bo'ladi. Gunohni kichik ko'rsa, u gunoh Alloh taolaning huzurida cho'ng gunoh bo'ladi. Gunohni cho'ng hisoblaganda qalb gunoh qilishdan nafratlandi va gunoh qilishni o'ch ko'rdi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu shaksizki mu'min o'z gunohlarini xuddi o'zi tog' ostida turib, o'tog'ining ustiga g'ulab tushish xavfidek qo'rqinchlik ko'rdi. Gunohkor bo'lsa o'z gunohlarini go'ya burni qo'ngan chivinchilik ko'rdi degan va burniga ishorat qilgan. Mu'min Allohning ulug'ligini bilgachga gunoh qilish mu'minning qalbida noyit cho'ng bir ish hisoblanadi. Mu'min o'z asili qilgan zotning kattaligiga qarasa, kichik gunohni mu cho'ng gunohdek ko'rdi. Anas roziyallohu anhu mundaq deydi: "Sizlar haqiqatan shundoq yomon ishlarni qilyapsizlarki, u ishlar sizlarning nazaringlarda qildinmi inchikdir. Halbuki biz ularni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam zamonida halokatga opirdigan ig'ri gunohlar qatoridan sanaydik." Bilal ibn Said rahimahulloh mundaq degan: "Xatolikning kichikligi qarmig'in, balki sen osiylik qilgan zotning buyukligi qarg'in." Sabablardan yana biri qilgan kichik gunoh bilan suyunish va o'zini danglash. Xuddi mening palonining yuz obro'yini qandoq yeksan qilganimni, uni xijil qilib yomonliklarini qandoq yuzaga solganimni ko'rmadingmi? Degandek so'zlarni qilish yoki bir so'digarning saxta molni palonni qandoq o'tkizganimni, uni qandoq aldiganimni, uni qandoq quyvatganimni ko'rmadingmi? Degandek o'xshash. Bu va mushuning o'xshash ishlar orqali kichik gunohlar cho'ng gunohlarga aylanadi. Alloh taolaning gunoh qilg'uchining gunoyini oshkorlamaganligi, gunoh qilg'uchini tiz jazolamaganligi va uningga muhlat berganligi sababli gunoh ma'siyatlarni qilishga sal qarishimi kichik gunohlarni cho'ng gunohlarga aylantiradi. Halbuki gunoh qilg'uchi Alloh taolaning uni tiz jazolamay muhlat berishini, uni yomon ko'rganlikdan va uning tihimi ziyodi gunoh qilib olish uchun bo'lganligini bilmaydi. Gunoh ma'siyatni qilib, uni boshqalarning oldida so'zlab yurishmi, kichik gunohlarni cho'ng gunohlarga aylantirib o'tadi. Sahih ayinda Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qiladiki, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: "Gunoh ma'siyatlarni ochiq oshkor qilguvchilardan boshqa barliq ummatim salomat qilinguvchilardir." Gunohni ochiq oshkor qilishning jumlasidan bir odam kechsa bir gunohni qilib, ondan Alloh uni yuvgigan turuqliq tangat qo'zib, "Ey paloni, men kechichi mundaq mundaq ishlarni qildim" deyishidir. Vaholanki u kechicha uni Parvardigori yuvgigan holda yotgan shundoq turuqliq tangat qo'zib, o'zidan Allohning pardasini yechib o'tadi. Yana gunoh qilguvchining boshqalar ag'ishadigan olim bo'lishimi kichik gunohni cho'ng gunohga aylantiradi. Bundaq kishi ochiq oshkor gunoh ma'siyat qilsa, uning gunohi cho'ng bo'ldi. Olim yipek kiyim kiyish, zolim qayoshlik, zolimlar bilan ulfatdoshlik, boshqalarning yuz obro'yini og'ziga kelgan gaplar bilan to'kish va munozir ilmi kabi faqat yuz obro'y tepish maqsad qilingan ilmlar bilan shug'ullanish o'xshash gunohlarni qilsa, boshqalar uningga ergashadi. Shuning bilan bu gunohlar dunyoga tarqaldi va umumlashdi. O'lsa gunohlarimi birga o'ladigan kishiga yaxshilik bo'lsin. Bir hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: "Kimki islomda yomon bir yo'lni yo'liq qo'ysa, shuningga shu yomon yo'lni yo'liq qo'yganligining gunoyi va uningdan keyin shu yomon yo'l bilan amal qilgan kishilarning gunohlari yozildi. Ularning gunohlaridan hech narsa kimaymaydi. Shunga olimning ikki vazifasi bordir: birinchisi gunoh qilishni tashlash, ikkinchisi gunoh qilib qolsa yoshirish."
Alimlarning gunohlariga boshqalar aygasa, ularga hassilab gunoh bo'lgandek, ularning yaxshiliklariga ham boshqalar aygasa, ularga hassilab savob bo'ladi. Alim o'zining kiyim-kechak va haj xarajatida o'tiral bo'lish kerak. Xarajatni oz qilishga bekrak moyil bo'lsin, chunki kishilar uniga qaraydi. Alim boshqalar aygishib qoladigan gunoh ishlarni qilib qilishdan saqlanish kerak, chunki alim sultonlarga ulfat tashliq va boylik to'plashni o'ziga ruxsat deb qarasa, boshqalar ham shunday qiladi. Shuning bilan ularning gunohi alimga bo'ladi. Ba'zida alim gunohdan salomat qoladi, ammo aygishganlar alimning gunohdan qanday salomat qolganligini tushunmaydi. Shundoq rivoyat angladikki, kishilarni cho'chqa go'shti yeyishga majburlaydigan bir podshoh bor ekan. Padişah bir alimni chaqirtibdi. Alim kelganda ordu quvoqchisi. Siz uchun bir uchki bo'g'izladim, uningdan yegaysiz debdi. Undan alim orduga kirganda uningga go'sht ilib kelinibdi. Lekin alim u go'shtni yemabdi. Shuning bilan padishah uni o'limga buyuribdi, quvoqchi alimga. Men senga u uchki go'sht demidimmi debdi. Alim, menga aytishdiganlar buni qayerdan bilsin degan ekan. Tövbe qilishning shartlari to'g'risida. Tövbe qilish haqiqiy pushaymon qilishni taqozo qiladi. Kishi shu pushaymon orqali gunoh ma'siyatlarning inson bilan uning mahbubi orasida to'siq bo'lganligini biladi. Pushaymon qilish bo'lsa, qalbning o'z mahbubidan ayrilganligini sezgan chaqdagi alam tortishidir. Pushaymon qilganlikning alomati uzun muddat qayg'urish va yig'lashdir. Chunki balasi yoki o'zi yaxshi ko'rgan bir kishiga kelgan bir azobni sezgan kishi uzun muddat yig'laydi va uning musibati qattiq bo'ladi. Kishining o'z nafsidan muqaddasli bir narsasi bo'lamdi, do'zax o'tidan muqaddas azob bormi? Azobning tushishiga gunoh ma'siyatlarmi o'ta bir sabab bo'lamdi? Alloh taolaning elchisidan mubayk rozichil xabar qilg'uch bormi? Agar tibb birovga balasining kasaldan saqaymaydiganligini xabar qilsa, u shuaman qattiq qayg'urdi. Halbuki uning balasi uning nafsidan muqaddaslik emas. Tibb Alloh taolo va uning payg'ambaridan mutak bilguch emas. O'lim do'zax o'tidan qattiq emas. Gunoh ma'siyatlar Alloh taolaning g'azabiga va do'zax azobiga duchar bo'lishga kasalning o'limiga dalil bo'lgandan bekarak dalildir. Tövbe qılğıcı boynidiki oqmay qalğan namazlarını yoki şartqa layiq oqumğan namazlarını, məsələn, nicazət bar kiyimdə yoki bilimsizlik tüpəylidən doğru bolmğan niyyət bilan oqıp qalğan namazlarını isigə ilishi və onun qazasını qilish kerak. Şunondak əgər kişinin boynida ada qılmğan roza, zakat, həc yoki onundan başqa vacib əməllər bolsa, onun hamısını qazasını qilishi, onu isigə ilib təkşürüb tuluqla bilishi lazım. Gunoh ma'siyatlariga kelsak, tavba qilguchi balog'atga yetgan vaqtdan boshlab o'zidan sodir bo'lgan barliq gunohlarni tekshirib ko'rish kerak. Bu gunohlardan o'zi bilgan Alloh taolo arsidagi gunohlarga tavba qilish, pushaymon qilish va Alloh taolodan mag'firat tilash bilan bo'ladi. Undan gunohlarining miqdori qarishi, undan har bir gunohga munosib keladigan yaxshilikni izdishi va yomonliklar miqdoricha yaxshiliklarni qilish kerak. Alloh taolo shubhisizki yaxshi ishlar orqali yomon ishlar yuviladi. Bu tushunguchilar uchun vasiyatdir degan. Rasululloh bir yomonlik qilib qalsang, orqadan bir yaxshilik qilginki, uni o'chirvatgay degan. Yuqorida bayon qilingan bu temig'i misol, naqshi muzikalan anglaganlik gunoyini Qur'on anglash va zikr o'rinlarida o'ltirish, Qur'onni tahoratsiz tutish, gunoyini Qur'onni azizlash va ko'p o'qish, agar mumkin bo'lsa, Qur'onni o'z ko'chirib o'qiyadisa shunday qilish va haroq ichish gunoyini halol ichimlikni sadiqa qilish yo'q chiqardi. Buningga binoan har bir yomon amal o'ziga munosib yaxshi amal qilish yo'lida mumkin. Chunki kasallar uningga qarshi dorilar bilan davolanadi. Mana bu bandi bilan Alloh taolo arzidagi gunohlardan tavba qilish yo'lidir. Bandilarga qilingan zulmlardan tavba qilishga kelsak, bandiga qilingan zulm muhim Alloh taolaga qilingan isyondir. Chunki Alloh taolo bandilarga zulm qilishdan to'sdi. Demak, zolim kishi Alloh taolo cheklagan ishni qilgan bo'ladi. Shunga zolim qilgan zulmiga pushaymon qilishi va kelajakda u zulmni qayta qilmasligiga bel bog'lashi yuqorida so'zlangandek shu zulmlarning aksicha yaxshi amallarni qilishi bilan tavba qilish kerak.
Kişilerin kılgan əziyetini onlara yaxşılık kılıç bilen kaytırışı, başkalarının milini bulvalgan bolsa, özünün halal milidin sadiqi kılıç bilen kefaret dövülüşü, biravının yüz abroyunu tükkan bolsa, dindar kişilerin maqtaş bilen kılgan günahını yüyüşü ve Adem öldürgen bolsa, kul azat kılıç bilen kılıngan günahka kefaret berişi lazım. Bu bolsa Allah Taala'nın haqqiga munosabatlik ishlardagi tavba qilish yo'lidir. Tavba qiluvchi kishi bandalariga qilgan zulmidan yanmog'icha uning tavba qilishi yetarlik bo'lmaydi. Kishiga qilingan zulm yo jonga, yo molga, yo yuz obro'yga va yoki qalblariga bergan aziyatlariga qarta bo'ladi. Bularning birinchisi, agar kishi xatolashib odam o'ldirgan bo'lsa, uning diyatini diyat to'languchiga o'zi yoki yaqinlari orqali yetkazib berish kerak. Agar qasdan odam öldürgen bolsa, onundan qisas ilish şartları boyunca qisas ilinishi vacib boludu. Qasdan odam öldürgüçi, ölgücünün iyilirge özünü tapşırış gerek. Ölgücünün iyilirge xalisa, onundan qisas alsa, xalisa onu abu qılsa boludu. Onun odam öldürgenlik cinayetini yuşurışı durus bolmaydı. Agar zina qılsa, ya ki uğurluq qılsa, ya ki haraq işse və ya ki Allah Taala tərəfdən həd cəzası vacib bulduğan işini qılsa, bu işlərdən tövbə qılışda özünü aşkar qılıb rəsva qılış hacətsiz. Bəlkə bu günahlardan birəsini qılğan kişi özünü yuşuruş kerek. Agar o iş valiyə yetküzülüb, vali onunqa həd icra qılsa, bu iş dəl cahid qılınğan iş buludu. Onun bu günah qılğan tövbəsi Mayıs və Qamit qəbiləslik ayalının vəqəlikləri əsaslanğanda Allah nəzərində toğra və qəbul bolğan tövbə buludu. İbbətlik ayalları zina bilan qaralaşının həd cəzası mı şununğa oxşaydı. Haqq igisidən razılıq eləş lazım buldu. İkincisi, bulançılıq, xiyanətçilik və muamilət aldamçılıq kimi mal mülklərə əlaqədar zulmlar. Bu xil zulümde mallarını öz iyiliriyi kaytırış ve mal iyilerini razı kılış vacibdir. Zalim zulüm kılıp kalan kişileri xatiyasın, onlarının ayaklarını ada kılsın, onlarının razılığını alsın. Eğer kılıngan zulüm başkalarının ayaklarını ada kılalmaydıgan derecede köp olsa, razı kılış kadar bulalığını razı kılsın. Bu halda kişiye yaxşı işlerini mümkün kadar köp kılıştan başka yol kalmaydı. Onun kılgan yaxşı işleri kıyamet günü onundan kısas ilinğanda zulüm kılıngan kişilerin mizalları koyuldu. Eğer onun kılgan yaxşılıkları yetmese, mezlumlarının yamallıklarından ilinip zalimnin yamallıkları üstüge koyuludu. Mana bu zalimnin ilkidiki zulüm bilen ilinğan muqummal ve nəqmalla haqqıdı gökümdür. Eğer zalimnin qaşıda ilgisi ya ki varisleri nayınıq zulüm bilen ilibilinğan malla bolsa, o mallarını ilgisi namedin sadiq qılsın. Eğer halal mal bilen haram mal arılışıp qalğan bolsa, haram malının miqdarını ijtihad bilen ayırıp onu sadiq qılsın. Üçüncisi, biravlarının yüz abroyunu tüküş ve kalıplarına aziyet beriş. Bundaq kişi yüz abroyunu tükkən və qalbi əziyyət bəyən hər bir kişidən razılıq elişi və onunqa özünün qılğan ətkənlərini büldürüşü lazım. Çünki uçuq bulmğan razılıq eliş küpayı qılmaydı. Bəzdə yüz abroy tükülgüçi yüz abroyunu tükkücünün gibinə ağlısa, onun könlü razı bolğulu unumaslıq mümkün. Lekin o qılmış tılığı ilinsa, məsələn, Brown'ın bir yüşürün əyibini içiş, ya ki onun çöyürüs bilən zina qılğallığı oxşaş işla bulub onu uçuq desə, əziyyət teximi köpüydüğən bolsa, onunğa yumşaq bulsun və yaxşılıq qılışqı küçsün. Ondan uçuq bulmağan halətdə onundan razılıq tələb qılsın. Bununğa oxşaş işlada, yəni qiyamət günü yaxşılıqlarının ilib berilişi bilən ada qılındığan zulumba. Yüz abroy tükülgenler ve kalbi əziyet berilgenler ölüp ketken bolsa, onların razı kılış koldan ketken boludu. Bu halda kıyamet günü bedeli süpütüde iliniş üçün pekat yaxşılıqlarını köp kılış lazım. Kıyamet günü yaxşılıqlar yamanlıqlardan köp bolğandıla azaptan xalas bolğulu buldu. Pesil, toğır bolğan tövbe kılışının şartlarından biri kelecekte şu ve şunun oxşuğan günahlarını kılmaslıqqa çın bel bağlaştır. Misal kesilgen mevcivinin ziyan kıldığalıqını bilgen bimar şu kesel halıda da eşkandaq mevcivini yemeslikke bel bağlaydı. Gerçi bimar saqayğan dinkin yepsiliş ihtimalı bolsumu, lekin şu kesellik halıda da nait çın bel bağlaydı. Lekin tövbe kılğucu tövbe kılgan halıda da mezkur tövbe kılınğan günahını kilecektimi kılmaslıqqa küşlük bel bağlamısa o tövbe kılgan kişi hesablanmaydı. Tövbe kılğucunun tunca tövbe kılışı da günahlarını kayıt kılmaslıqqa çın bel bağlışı, pekat tənha kılış, sükut kılış,
az yep içiş ve az uxlaş, halal uzuqa erişiş ve yemek kişmek, kiyim gecekleri könlü tartıqan, şübeylik nərslərini taşlaş arqılıq mükemmel buluşu mümkün. Bəzi alımlar mundaq degen, kim ki şəhvətini tərik etişdə rastçılı bulub, nəfsiyi qarşı yetti qıtım cihat qılsa, şu şəhvət bilən qaydı sanalmaydı. Yəni mundaq degen, kim ki bir günahdan tövbe kılsa ve şu günahını kılmayı 7 yıl doğru yoldu bansa, o günahını ikinci kıtım kılışka herkes kayıtmaydı. Bendelanın öz tövbesi de devamlı iş dereceleri. Kişiler tövbe kılışta 4 dereceye bölündü. Birinci derece, kılgan tövbesi de ömrünün ahırgıca rusmanıdığan, sel karab ketküzüp koyganlarını toluklaydıgan ve kaydı günah kılışını könlük pükmügen tövbe kılığı bulup, onlar adette insan sakılın almaydıgan sehverliklerden hali bulalmaydı. Bu bols kılgan tövbesi de istiqamet yolu dümünüş bulup, bundaq tövbe kılığı uçla, yakışışlarına bek aldırıq uçladır. Bu tövbe samimi tövbe kılış dep atılıdı. Bundaq tövbe kılgan nəpis, aram tapqıcı nəpis dep atılıdı. Bundaq tövbe kıldıqalla bir-birinin pərqliq buludu. Onlardan bəziləri bar ki, ilim mərifətinin boysunduruş astıda şəhvəti bizqıdı. Şu arqılıq, onlardaki şəhvətinin tartış küçü acizlaydı. Yəni bəziləri bar ki, nəfsi günahı tartısa, nəfsiyi qarşı bütün vücudu bilən cihat qılıdı. İkinci dərəcə, asaslıq taat ibadətlərini qoymaydıqan və çoğun qəbih günahlarını tərik etidiqan, günah qılışını məqsəd qılmaydıqan, ləkin günahlardan saxlanmaydıqan tövbə qılıqçılar bulub, onlar xılmıxıl alda günahlar bilən sinildi. Lekin onlar günah qilishni xohlamaydi. Mubodo ular biror gunohni qilib salsa, o'zlarini malomat qiladi, qilib salgan gunohlariga pushaymon qilib, shu gunohga sabab bo'lgan ishlardan saqlanishga pal bog'laydi. Bundaq tavba qilgan nafs bek malomat qilguvchi nafsdir. Chunki u nafs ayiblik ishlarni ko'zlaganlik uchun o'z egisiga malomat qildi. Bundaq tavba qilish birinchi darajadan tuvanarak bo'lsa-mu, yanila oliy martabadir. Bu ham ko'pinch tavba qiluvchilarning ahvolidir, chunki yomonlik odamning li bilan yo'g'rilgan bo'lib, inson yomonlikdan saqlana olmaydi. İnsanning tirishchanligining cheki bo'lsa, uning yaxshiligining yomonligidan g'alib kelishi, bu orqali uning yaxshiligi mezonda eg'ri kelib, yaxshiliklari yomonliklarini besib ketishidir. Ammo insonning yomonlikdan xoli bo'lishi yiroq ishdir. Bu turlik tavba qilguvchilarga Alloh taolo tomonidan eng go'zal bir va'da bordir. Alloh taolo mundaq deydi. Ular cho'ng gunohlardan va qabih ishlardan yiroq bo'ladi. Kichik gunohlar buningdan mustasno, haqiqatan Parvardigarning mag'firati kengdir. Bu mertebiga Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin haqiqatan Alloh taolo sinildigan va tövbe qildigan mü'minni yaxshi ko'rdi degan so'zi ham ishoratdir. 3-chi daraja. Kishi tövbe qilib bir muddat istiqomat yo'lida mangdi. Ondan kishini ba'zi gunohlarning shahvati bosdi. Shuning bilan shahvatni bo'ysundirishdan ojiz kelib, u gunohni qilib saldi. Biroq yanila taat ibodatlarni qilishga davomlashdi. Qilishqi kuchi yetadigan va ko'ngli tortadigan turib gunohlardan qo'l yuzdi. Uni bir yoki ikki shahvat bo'ysundirib olsa, Alloh taolaning uningga shu shahvatni yo'qotishga kuch-quvvat berishini va shu shahvatni o'zidan to'xtatishni arzu qiladi. Bir gunohni qilib bo'lgandan keyin gunoh qilib qo'yganiga pushaymon qildi va shu gunohdan tavba qilishga nafsiga va'da qildi. Bu darajada tövbe qildigan nafs so'ralg'uchi deb ataladi. Bundaq tövbe qildigan kishi Alloh taolo o'zining bu so'zida tilga olgan kishidir. Yana bir qism kishilar gunohlarini e'tirof qildi. Yani boshqalarga o'xshash jihatga chiqmaganligiga yolg'on o'zri aytmadi. Ular yaxshi ishga yomon ishni aralashtirib qo'ydi. Bundaq kishi taat ibodatlarni davomlashtirganligi va qilib qo'ygan gunohini yomon ko'rganligi sababli Alloh taolaning Alloh ularning tavbasini qabul qilish mumkin. Alloh haqiqatan tavba qiluvchilarni mag'firat qilg'uchidir. Nihoyatda mehribondir degan so'zga binoan tavbasining qabul qilinishi umid qilindi. Bundaq kishi tavbani kechiktirganligi, keyinlik so'raganligi bois xatariga duchar bo'lg'uchidir. Ba'zida tavba qilishdan ilgari qabzroh qilinishi mumkin, chunki amallar tugancha holiq bog'liqdir. Buning binoan qo'rqish tugancha hol jumlasidan bo'ladi. Har qanday nafsga o'lim yetishi aniq, shunga o'lim oldidagi amal butun amallarning tugancisi bo'lib qolishi mumkin. Bundoq bo'lgan ekan, nafslarni ko'zitib turish va ehtiyot qilgan narsaning yuz berib qolishidan qo'rqish kerak. 4-chi daraja.
Тәубе қылып, истиқамат юлыда бір мұддат маңыш. Антын тәубіні ташлап, гунах қылышқа баш чүкіріш. Лекен қылып қойған гунахларға әпсусланыш. Бұл қыл тәубе қылғучи, гунах мәсиетлен қылышқа давамлаш күчіла қатарыдан болып, бұндақ тәубе қылғучи, нәпс ямалықлағы бәк бұйрығучи нәпс тұр. Бұндақ нәпс үшін әмәлерінің яман халетті ақырлышшыдан қорқылуды. Әгер бұл кіші тәуид үстіді вапат болса, оның бір мезгілден кейін болсыны дозақтан құтылыш үміті бар. Белгіл болмайдыған үшірін бір сәбәп білән ұмумүзілік әпу қылнышымы ирақ әмәс. Лекен бұныңғы тайын өлішімі нат оғырыдыр. Чүнкі әқиқатан Аллах Таала кәрімдір, оның рәхмәт қазинілері кәңдір, менің қылған гүнах мәзейтім Аллах Таала ғызян еткізмейді деген кішіні дыңызды мал деп үшін сәбәр қылған халет көрісен. Әгер оныңға әқ болғыч Аллах Таала сіхи болған екен, сән үйіңді ұлтырғын Аллах Таала саң рызық берді дейілсе, о бұндақ дегені жайлы саплайды вә рызықларға кәсіп тижарат қылыш арқылық ерішкілі болуды дейді. Оныңға ұндақта нежатлық мұ тәқвалық білім болуды дейілді. Тәубі қылғычының алдырыш керек болған ішланың баяны. Юқорды тәубе қылғычының қылған яман әмәлеріні йоқ чықарышы вә оны үшчіріп ташлыш үшін оныңға қарышы яқшы әмәлән көп қылыш керек ішкәлігіні тілғейліп өттіқ. Яман әмәлән йоқ чықырдыған яқшы әмәлә, яман әмәлә мұқтарыча қалып, тіл вә бәдән әзала білән қылынды. Қалып білән қылындыған әмәлә Аллах Таалаға ялуырыш вә өзіне қар тұтышқа оқшаштыр. Тіл білен қылындыған әмәлі өз нәпсігі зұлым қылғалықын итирап қылыш вә Аллах Тағаладың мәқпірәт тіләш білен болуды. Мәслен, Раббім, мән өзімгі зұлым қылдым, маңа мәқпірәт қылығын дегендік. Бір әдісті Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам мұндақ деген. Бір адам бір гүнахны қылып сіліп, мүкеммел тахарат алса, аның ішкі рәкет намаз оқып, Аллах Тағаладың мәқпірәт тілесе, оның гүнайы мәқпірәт қылынуды. Бәдән әзала білен қылындыған ибадетлә болса, таат ибадетлә, садиқлә вә башқы түрлік ибадетләні қылыш білен болуды. Пәсіл, тәубі қылыш дұрысы вә давамлық гүнах қылышны давалаш юлы. Ағырықны білмеген адам дұрыны білмейді. Чүнкі дұрының ағырық қарыш дұрыштың башқы тәсір болмайды. Бір нәс пәкәт оныңға қарышы ен бір нәс біләлі йоқ чықырылды. Гүнах мәсиеттің қол үзмәсіліктің сәбәбі болса, ғаплет вә шәхваттің ибарат тұр. Ғаплетке ілім білен шәхватке болса, шәхватны қозғығычы амылланы өзіп ташлаш білен тақабыл тұрылды. Ғаплет қаталықланың біші дұр, шуңа тәубі қылышқа ілім татлықы вә сәбірінің ачықы білен жұғырылған дұрыдың өзге ешқандақ дұры кар қылмайды. Худди искенҗи белдемо татлык шикәр ва каңсык сирге җәмленеп, ишкисның җыгындыс белән сапра төп йылтыздан юктылгындык. Гаплат кисенең тибиплары алымлардыр. Шексизки гаплат калып кисәлекләрдән булып, калып кисәлекләре булса, бадән кисәлекләре караганда көптүр. Калып кисәлекләренең көп булып калышы бер нәчә сәбәпләрдән булды. Уларның бире бимар өзенең калып кисәлешкәнлеген белмәйди. Ишкенчиси, қалып кесілінің ақыветі бұ дүнияды көз білен көрілмейді. Бәдән кесілі болса, ұндақ әмәс. Чүнкі бәдән кесілінің ақыветі көз білен көрілдіған өлім болып, оныңдан инсан тәбейетті нәпіретленді. Өлімден кейінгі ішіла болса, көз білен көрілмейді. Гүнах қылғы чықылған ішінің гүнах шекерлікіні білсімі, гүнахладың етерлік нәпіретленмейді. Шуның үшін оны қалып кесәлікіде Аллах Тааланың пәзілігі үйленген бәдән кесәлікіні давалашты болса, үйленмәстен тірішчалық қылған халы деді көрсен. Үшінші сәбәп давалаш қиын болған кесәлік тибіпнің йоқлығыдыр. Шексізге алымла тибіплә тұр, халбуки заманымызды алымла кесәлдір. Халай қылғыч кесәлік болса, дүния сөйгізідір. Тибіплә дүния сөйгізігі еңіліп, бірауның өзілерге сілерге нем болды, кішіләні давалынышқа бұйырысылары, өзіңланы ұнтыйсылар дейшедің қорқып, кішіләні кесірліктің ағақландырмеді. Бұл сәбәп түпейлідің ағырық ұмумүзілік тарқылып, дора үзіліп қалды. Әгер вәзнесият қылғычы, юрыш-тұрышты кішіләр білен бірген мүңіш керек болған йол қайсы дейілсе, бұның жауабы бәк ұзындыр. Лекен біз бұның да мәнпәтлік әмәлләрге ішарат қылып өтіміз. Бұның да мәнпәтлік әмәлі төт түрліктір. Бірінші түрі вәзнесият қылғычы, Құран кәрімдегі гүнахкарларны қорқытыдыған аят, хәдісләр вә әсәрләрді келген шу вақтыки хәбәрләрні тілғейліші вә оныңғы тәубе қылғычыларны мақташ хақыдеки аят, хәдісләрні қошшы керек.
İkinci tür, Adem Aleyhisselam'ın Allah Ta'ala'a azilik kılgallık üçün cennetten çıkarılıp uçurgan musibetleri Davud, Süleyman ve Yusuf Aleyhisselam Katarlık peygamberler ve salihlerinin hal, ehvali ve ibretlik hikayelerini tılgı iliş gerek. Kur'an-ı Kerim bunlarını pekat kişiler ibret alsın deyip keltürgendir. Onlarını dünyada cezalaş, onlarının bəxti saadeti idi. Bəxtsizləyi bozsa günahını ziyada qılıbiliş üçün mühlet berildi. Çünki ahiretnin azabı tek müqattıqdır. Şunu bulanı devamlı günah məziyyat qılığıcılarının kulaqlarına nait köp sözləş lazım. Çünki bu, onlarını tövbe qılışıq ilhamlandırışıq paydalıqdır. Üçüncü tür, vəznəsiyyat qılığıcı kişilerine Allah Ta'ala'nın azabının muşu dünyadıl tizgilişinin mümkünlikini və bəndəgi yetkən musibetlerinin həmmisinin onun cinayet səbəblik bulduğanlığını kişilerinin zihnində karar tapquzuş gerek. Bəzi bəndilər ahirət kisəl qarğanlıq üçün onlarga muşu dünyadıl azab gelişdən qorxudu. Bəzi də günahlarının şumluğu dünyada tizlik kilidu. Xuddi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemnin həqiqətən bir bəndə öz qılğan birə günah səbəblik rızıqdan məhrum qalıdu deyindik. Füzeyl ibn İyaz rahimahullah mundaq deyən, mən Allah Ta'ala'a azilik qılıp qalman və onun şu azilikinin şumluğunu minin işkim və xizmətçimnin qılıqlarından sızıb alman. Abu Süleyman Ad-Darani rahimahullah mundaq deyən, İhtilam bulup kılış cezadır, bir adam kılgan günahı sebeplikle cemaat namazından mahrum kalıdı. Abu Hureyre r.a. rivayet kılıdı ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen, mümin günah kılsa onun kalbide bir karıcı kit payda buludu. Eğer o günahdan tövbe kılsa ve özünü tartıp kılgan günahı mağbret tülese, onun kalbi par qaraydı. Eğer günahı artsa karıcı kit artıp, hatta onun kalbini tuluk kaplaydı. Bu bolsa Allah Ta'ala özünün kitabıda tılgı algan qarayıp getiştir. Herkes onda qamaz, belki onlarının günahları tüpeylidin dilleri qarayıp getken. Tirmizi Hasan Sayyid hadis degen. Hasan Al-Basri rahimahullah mundaq degen. Yaxşılıq qalibki nur, bedenge küç kuvvet ilip geledu. Xatalıq bolsa qalibki qaranquluq bedenge acizliq ilip geledu. Tötüncü tür haraq içiş, sınaqiliş, adam öldürüş, tekabburluq, hasadxorluq və qeybət qilish qatarlıq günahlarga berildigan azab uqubatlarni tilgi elish. Vəz nəsiyyət qılğuçi ağrıqni tunuydigan və şifasını qandaq tayyarlashni bilidigan mahir tibb bolishi lazım. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden "Mağ nəsiyyət qılsla" degende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onunğa "Açıqlanmığın" degen. Yeni bir adam mağ nəsiyyət qılsla degende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kişilerin qolları dik nəzlədin ümidini üzgün degen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birinci kişide açıqlanış alamətlerini, ikinci kişide bolsa təməxhurluq alamətlerini sezgen idi. Şuna ikisi oxşaşmaydıgan vəsiyyət qıldı. Bu bolsa qəblətni davalaş yoludur. Əmdi şəhvətni davalaş qıb qaldı. Bunu davalaşının yolu bolsa, nəfsini tərbiyyələş toğrusuda degen temədə biz bayan qılıp ötken məzmunlardan ilindu. Səbir qılış lazım, çünki bimar özü ziyan qılığa nəsini jigəllik üçün onun kesilinin saqayışı vaxt uzunluq sözülüb gedidu. Kesilik ziyan qılığa nəsini yeyişkə, onundaki qatlıq şəhvət ya ki ziyan qılığa nəsinin qəblət qılış səbəb bolğandır. Şuna səbir qılışının açıqıq çidaş lazım. Günah məsiyyətlərəki bolğan şəhvət mu muşundaq davalındu. Məsələn, yaş yigit şəhvətki yığılsa közünü, qəlbini və bədən əzalarını şəhvəti keynədən mınışdan saxlaşıq qadır bulalmaydı. Bu halda yaş yigit Allah Ta'alanın kitabıda və Rəsulullahın sünnət edikəlgən qorxutqıcı ayət və hədisləni göz aldıq kəltürüş gerek. Onun odaki qorxuş duyğusu küçlük bolğanda şəhvətini qozuğuç səbəblərdən yıraq buludu. Taşqi tərəbdən şəhvətini qozluğuç amıl bolsa, könlü tartıqan nəsinin hazır buluşu və şu nəsi qaraşdır. Bunun doğrusu, açlıq və davamlıq ruz tutuşdur. Bunun həmiz pəqət səbir qılış arqılıq tamamlındı. Qorxan adam səbir qılalaydı, ilim bolğandıla qorxuş duyğus peyda buludu. Dəlil bolğanda andın ilim hasıl buludu. Şuna birinci qıldığan iş, zikr sorunları qatnışış, barıcıdan qali qalib bilən ayetləri qulaq siliş və deyilgən sözlərini təbəkkür qilişdir.
Şunda kılgandıla insanda Allah Ta'ala'dan korkuş duygusu kozguludu, sabır kılışı asan buludu ve davalaşını talep kılış türtkileri küçüydü. Bunların hepsi Allah Ta'ala'nın tevfiki bilen buludu. Eğer insan günahlarının yaman akıbetlerini bilip durup onun çüşüp kalıdı, bu nime ahval değilse bunun cevabı bir neçe türlüktür. Birinci, sebep şu ki, günah kıvayda kılıngan azap insanın köz aldıda ne kamez. İkinci, mümin günah kılıp salsa, tövbe kılışını niyet kıldı. Müminge tövbe kılsa, onun kılgan günahlarının apu kılınışı vayda kılıngan. İnsan tabiyyatten uzundun uzun arzu kıldı. Şunu insan hemice tövbeni keynegi sözüldü. Kişi tövbe kılış ümidi bulgalık için bir günahını kılışka cesaret kıldı. Üçüncü, mümin Allah Ta'ala'nın özünü apu kıldığalıqdan ümit vardır. Bu sebeple kalıp bütün kelgülüklerinin yıkın işgellikini, özüye ölümünün her an hücum kılış xaybini tepekkür kılış bilen davalanıdı. Dozaq ahlinin en köp periyatını, tövbini keçiktirgellik sebeplik çekidigallıqını tepekkür kılış tövbini keynik süreşini davalaydı. Tövbe kılışını keçiktirgücü işini öz kuludu bulmağan nez üstüde bina kılgan buludu. Kişinin kuludu bulmağın nersi bolsa uzun ömürdür. Kişi uzun yaşayalmaslıq mümkün, yaşayan tağdırdı mı, bugün günahını taşlaşıqı qadır bulğandak, ət bununı qadır bulalmaslıq mümkün. O hazır şəhvətinin qalıb kelgenlik səbəblikle günah məsiyyətini tərik etişdən aciz gəldi. Şəhvət ət onundan məngü ayrılmaydı. Şəhvət adətlənən seri küçüydü. Şuna bu tərəfdən tövbə qilishni keçiktirgüçülə halak buludu. Çünki onlar işki oxşaş nərsinin arsada pərxba deyib guman qılğan kişilərdir. Tövbə qilishni keçiktirgüçünün misali bir tüp daraxtını qumurub taşlaşqa muhtaç bolğan. Ondan o daraxtni nəhayət müşaqqat tartış bilan qumurub taşlağıl bulduğanlığını görgən. Şunun bilan könlüdə bu daraxtni qumurub taşlaşni bir il keçiktirmən, ondan qaytıp kilib onu qumurub taşlayman degan kişiyə oxşaydı. Halbuki o kişi vaqt ötken seri daraq yıldızının müstehkemleşi dağallıqını, daraqının ömrü uzarğan seri hessilep küçüğü dağallıqını unutkandır. Şuna daraq aciz vaqtıda onu kumurup taşlaşıq küçüğü dağan durup koyup koyuqallıqının əcəbdeniş gerek. Bundaq kişiden qandaq mı daraq hessilep küçüğüyende onu kumurup taşlaşı ve daraq üstüden galip geliş kütülsün? Allah Ta'ala'nın apu kılışını kütüşkü gelsek, ihtimal Allah Ta'ala apu kılışı mümkün, lekin insan keskillik yolunu tutuş gerek. Bundaq itiqatlı buluş, xuddi barlıq mallarını xeşləb, özü ve ayal balılarını namıratlıqı koyup, Allah Ta'ala'nın özü gibi xarabıdan baylıq uçuraşdırıp, rızıq berişini kütgen kişiyi oxşaydı. Allah Ta'ala bu kişiye baylıq uçurtuş mümkün, lekin bundaq kişi əhmək deyildi. Allah Subhanahu ve Ta'ala en yaxşı bilgücüdür. Tilalğıcı Doktor Abdulaziz Rahmetullah. Tercüm kılğıcı Abdullah Abdulmecid. Neşir kılğıcı Sajiya İslam Tetkikat Merkezi. Muharriri Doktor Abdulaziz Rahmetullah A. Tokuzuğuz. Korektör Abdüveli Ablız Muhammed Barat. Layyeligücü A. Akhun. 2024 yılı birinci neşiri birinci kıtın besilişi. İstanbul. Neşir hukuki Sajiya İslam Tetkikat Merkezi'ye tabi. Her qandaq orun yoki şahsının xohlaganca köpeytip tarqıtışa ruxsat qilinmaydi.